Siap, Ren? Oke, Mbak. Bel gombal gambel, kucing oren mukanya gembel. Oh, mantranya gitu, Mbak. Udah, jangan protes lu. Itu apa, Bang? Topi. Wah, jadi ganteng lu. Ah, masa? Iya bener. Pala bulat kayak gini dibilang ganteng. Lepas punya gua ini. Enak aja. Dasar cicak korengan. Buaya. Ah, kagak mirip lu. Ya. Lu mah kadal burik. Sembarangan. Lepasin. Kagak. Wah, nantangin anak macan lu. Anak macan? Kagak lihat muka gua serem. Muka lu mah culun. Wah, bocah rese datang. Olahraga. Lah, mau ngapain lu? Olahraga. Lah, ntar dulu. Malah tiduran lu. Semalam gue liat tuyul, Cing. Yang bener di mana? Di rumah lah. Duit lu hilang? Kagak. Tuyulnya ngambil ikan di meja makan. Hah? Ngambil ikan? Mukanya burik banget. Burik. Terus kayak bau. Mirip gua. 5 tambah 5, 8. Bisa nggak lo? Ini doang mah gampang. 5 tambah 6, 17. Payah bener emak. Pakai disuruh bersihin got. Kan jadi kayak gini. Tahu yang bikin mampet ayam. Apa gue yang disuruh ngambilin? Mana ngambilinnya pakai mulut? Ya elah, kagak hilang-hilang baunya. Aduh, Woi, sakit. Lu sakit? Yes, lega. Ya elah, bocah bener-bener. Bau juga ya. Berani bener tuh bocah. Dikira gue takut. Lah, cuma boneka. Tingginya kayaknya semeter itu ya. Kayaknya bukan. Itu semeter lebih sedikit. Kira-kira segini kan? Pada ngaco semua. Segini mah 10 senti. Wah, tekor gua. Dagang beras modalnya 2 juta, malah dapetnya 5 juta. Apa gue jualnya kemurahan kali ya? Aduh, astagfirullah, ya Allah. Itu suara apa, Rapli? Ya ampun, jadi anak. Takilan bener lu, bencong. Sakit, Mak. Maaf ya, Bapak Ibu ya. Yang ini, Bang. Yang itu dong, harus dicium-cium, ah. Oh, daging. Ya udah, gue ambil ya, Bang, ya. Ya, bawa pulang. Thank you, Bang. Ya, awas, awas, hati-hati. Pelan-pelan. Jadi makan begini amat gua ya, buset dah. Itu benteng Takeshi juga kayaknya masih lebih Bener nggak nyukurnya? Bener lah, gua udah profesional. Dari mukanya nggak meyakinkan. Rambut kok bau banget, kagak pernah sampoan ya. Tahu aja lu. Yes, nemu ikan. Woi, jangan lawan lu. Ya elah, pakai kepleset. Lah, ikannya di dalam. Gimana ngambilnya? Ini harganya berapa, Bang? Lah, ngapa nanya sama gua? Kan lu yang dagang. Yang ini Ih, ngeri. Dul gondal gandul, setannya kepalanya gundul. Pergi lu setan, jangan gangguin rumah ini, oke? Yes, ketemu lu. Bawa pakai apa ya? Mana kantong kresek? Lah, mana si bocil? Pergi kalau bilang-bilang. Yes, udah tidur. Bisa pergi mancing gua. Punya bini cakep-cakep, galaknya kayak singa. Wah, tikus. Lari kemana tuh bocah? Kenceng banget larinya kayak maling. Kagak ada. Bisa ngilang gitu ya. Padahal waktu Agustusan, gua kan juara 1 lomba nangkep tikus. Nah itu, kok bisa masuk situ? Gimana caranya? Digi-digi bam-bam. Oh, nete lole lole lole. Itu ya. Jogetnya begitu. Pantesan TikTok lu sepi. Payah bener lu, ah. Kagak bisa gue joget kayak gitu. Udah muka lu pas-pasan, kagak kreatif lagi. Lah, main fisik, mana perut kayak gentong gitu. Ngomong apaan lo? Maafin gua ya, Cing. Iya, ya udah gue maafin. Jangan kenceng-kenceng meluknya. Beneran, Cing. Kita berdua cowok. Gua janji gak bohong lagi. Gawat ini kalau ada yang lihat. Beneran ya, Cing. Apaan tuh, Mak? Keripik. Enak kayaknya. Kagak, rasanya pahit. Huh? Pahit kok dimakan? Minta duit dong, Mak, buat beli. Jajan mulu lu. Makan aja sono. Emang mak masak? Kagak. Lah. Beli, Bu. Wah, kagak ada orang. Masuk aja ah. Ini ada sosis. Aman kayaknya. Ini rasa apa ya? Kadal goreng. Kalau yang ini, oh rasa semur kodok. Yang ini aja ah. Bu, utang dulu. Mana lu? Duh, udah kebelet banget. Woi, Cing. Ya, ada orang. Mau ngapain lu? Tuh di pasir, malah di pojokan. Ya, ketahuan, kabur. Enak bener tidur di kasur gua. Pakai ngiler lagi. Gua tampol juga lu. Kenapa, Cing? Wah, ada cicak. Mana? Itu di atas, warna-warni kayak balon. Bagus. Tidur dia. Aman dah gua. Buset, pakai ngiler. Ngomong apa lu, Bang? Udah bangun. Jam segini baru pulang. Dari mana lu? Ronda. Maling ikut ronda. Nah? Ampun, Bang. Kami nggak mau ganggu. Setannya kelihatan, Bro. Diam dulu. Mbak minta apa? Ntar dibeliin. Lah, enak bener. Menyan mau, Mbak? Menyan mah kagak enak. Ayam bakar. Itu mah buat elu. Wah, ada mangsa nih. Gua palakin ah. Wah, kayaknya bocah culun nih. Woi, minta duit. Enak aja. Kalau pengen duit kerja. Lah, jadi orang jangan malas. Oh, jadi gini. Oh, hoi, udah gajian. Duit yang kemarin aja belum habis. Pusing bener ya jadi orang kaya. Halo, Cing. Siapa lu? Kagak kenal gua. Gua nemu duit, Bro. 1 miliar. Dikit amat 1 miliar. Wih, emang berapa? 12.000. Kenapa tuh bocah? Duit gua hilang. Lah, ngapain ngomong sama kita? Siapa tahu lu berdua nemu. Emang duit berapa sih? 12.000. Segitu doang dicariin. Nah, ini muka-muka yang mirip maling. Asal ngomong aja lo. Slow aja, Bang. Permisi. Kayak suaranya Pak RT. Permisi. Pasti mau narik iuran Agustusan. Ada orang nggak? Orangnya lagi pergi. Pengen naik, Pak. Jangan. Kok dipukul? Ya udah, otong bilangin Ma ya. Jangan. Ma, ini bapak, Ma. Ntar bapak beli es krim dah. Berapa? Satu lah yang 2.000-an. Ma, mau kemana lo? Bapak selingkuh. Sembarangan tuh bocah. Tidur udah malam. Jam 5 sore dibilang malam. Bocah kerjanya begadang mulu. Iya. Merem. Ini juga mau merem. Udah beli mahal-mahal. Pakai susah nyalanya. Nah, wah nyari gara-gara. Mati lagi gue banting lu. Sampaikan pada lu ngapain? Buset. Minggir. Serius lu, Bang? Anjing, sempit banget lah. Iya, sempit banget, ngapain ya? Iya lu gara-gara lu. Ya, lu ngapain di sini, PA? Lu liat kandangnya begini nih. Orang modelnya model rumah gua. Lah orang gua di sini duluan, lu main masuk-masuk aja lu. Iya, makanya gua tanya lu ngapain di sini. No, lihat tuh anak-anak gua lagi tidur, lu batot bener lu. Iya. Apa iya ya lu? Iya sih. Udah minggir sono nih, gua yang bayar listrik, gua yang bayar sewa lu yang di sini lu. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Asik, udah gajian. Buat bayar utang, bayar cicilan, habis dah. Dimakan dulu ya. Itu apa, Mak? Oh, ini sup oli. Biar lu cepet sembuh. Wah, ini mah yang sakit emak. Ayo dimakan. Oseng-oseng granat ada gak, Mak? Nah, saatnya pakai jurus gua. Jurus monyet terbang. Duh, susah bener ya. Pantat lu kegedean sih. Dorong lagi, Bro. Ya elah kebiasaan lu. Iya maaf. Lu kentut apa berak? Geser lu. Udah nggak muat, Cing. Ngapain tuh bocah? Gua mau nongkrong. Mau nongkrong mah di mall. Nggak punya duit. Iya. Kapan lu pernah punya duit? Wah, kayaknya ini nih orangnya. Siapa nih orang? Dari mukanya aja kelihatan. Wah, tetangga baru. Maling ya? Wah, kagak sopan bener lo. Tangga di depan udah jelek Wah. aja diambil. Miskin banget. Siap, Ren? Oke, Mbak. Bel gombal gambel, kucing oren mukanya gembel. Oh, mantranya gitu, Mbak. Udah, jangan protes lu. Itu apa, Bang? Topi. Wah, jadi ganteng lu. Ah, masa? Iya bener. Pala bulat kayak gini dibilang ganteng. Lepas punya gua ini. Enak aja. Dasar cicak korengan. Gua ya. Ah, kagak mirip lu. Ya, Lu mah kadal burik. sembarangan. Lepasin. Kagak. Wah, nantangin anak macan lu. Anak macan. Kagak lihat muka gua serem. Muka lu mah culun. Wah, bocah rese datang. Olahraga. Ah. Lah, mau ngapain lu? Olahraga. Lah, ntar dulu. Malah tiduran lu. Semalam gue liat tuyul, Cing. Yang bener di mana? Di rumah lah. Duit lu hilang. Kagak, tuyulnya ngambil ikan di meja makan. Lah, ngambil ikan. Mukanya burik banget. Burik. Terus kagak pernah mandi, mulutnya bau. Lah, mirip gua. Lima tambah 5, 8. Bisa nggak lu? Ini doang mah gampang. 5 tambah 6, 17. Payah bener emak. Pakai disuruh bersihin got. Kan jadi kayak gini. Tahu yang bikin mampet ayam. Apa gue yang disuruh ngambilin? Mana ngambilinnya pakai mulut? Ya elah kagak hilang-hilang baunya. Aduh, Woi, sakit. Lu sakit? Yes, lega. Ya elah bocah Bau bener-bener. juga ya. Berani bener tuh bocah. Dikira gue takut. Lah, cuma boneka. Tingginya kayaknya semeter itu ya. Kayaknya bukan. Itu semeter lebih sedikit. Kira-kira segini kan? Pada ngaco semua. Segini mah 10 santi. Wah, tekor gua. Dagang beras modalnya 2 juta, malah dapetnya 5 juta. Apa gue jualnya kemurahan kali ya? Aduh, astagfirullah, ya Allah. Itu suara apa, Rapli? Ya ampun, jadi anak. Takilan bener lu bencong. Sakit, Mak. Maaf ya Bapak Ibu ya. Yang ini, Bang. Yang itu dong, harus dicium-cium ah. Oh, daging. Ya udah gua ambil ya, Bang ya. Ya, bawa pulang. Thank you, sono. Bang. Ya, awas, awas, hati-hati. Allah. Pelan-pelan. Nyari makan begini amat gua ya. Buset dah. Itu benteng Takeshi juga kayaknya masih lebih